This is not a test. The president of the Russia, Putin, is attacking the Canada. Military forces will take you and your family to a safe place. Take food. Hide and unplug the Wi-Fi of your house to not get locate. Un message en français suivra. Ce n'est pas un test, le président de la Russie, Poutine, s'attaque au Canada. Les forces militaires vous prendront, et votre famille dans un endroit sûr. Prendre de la nourriture, se cacher et débrancher le Wi-Fi pour ne pas vous faire localiser.